Шарканысь етӥн сэстонъя заводын уж пӧзе. Бусыысь ваем етӥнэз вӧлдыса, нырысь куасьтыны келяло. Нош та линиялэн пумаз дась мертчан потэ. Людмила Шихова заводын 15 ар пала тырше. Етӥнлэн ӟечлыкез туэ висъяське, шуэ. Длинное волокно, да, да. Так же. Тӥни вуэмын тани пурысь чебер. Азьло тросгес, чебергес вал етӥн, чем али. Туэ етӥн удалтӥз ке но, зор котъёс будосэз октыны ӧз сётэ. 850 гектар музъем вылысь ӝынызэ гинэ утялтӥзы. 1200 тонна урожай басьтӥзы, нош малпамын вал кык поллы тросгес. Милям октонмы луиз ини сентябре гинэ, конце, наверно, августа, кӧня ке октӥм ке дак. Со зорен ӧм быгатэ. Со ичкем бере лентаын туж сисьмыны ӧдъяз етӥнмы. Со качествоез быре отын со лентаын. Котэн, нюромиз, гниль, короче, басьтӥз со. Ӟеч табыш поттозы шуыса осконзы вал на гужем. Соку льнозавод выль ужан тӥрлык басьтонъя Китаен тупанкыл гожтӥз. Та нуналъёсы агрегат вуиз, дуныз солэн 2 миллионлэсь ятыр. Со вакчи мертчанлэсь котонин поттоз. Котонин хлопокез воштэ но кутӥське ожгар тӥрлык дасян промышленностьын. Озьы ик ӟечлыко мертчан басмаослы, ваталы но целлюлозалы мынэ. Сегодня с коротким волокном сложности, он дешёвый, и дальнейшая переработка требует вложений, требует оборудования. И вот мы соблазнились на эту китайскую линию по катанизации волокна. А когда начали убирать, договор был уже подписан, и мы серьёзно, так сказать, загрузили себя финансово. Сегодня я не знаю, как мы будем выкручиваться к концу года. Али тӥрлыкез интыяло, дасяло, вань валэктонъёсыз китай кылын гожтэмын, соин ик шуг-секытъёс кылдӥзы, но выль арозь сое быдэсак лэзьыны кулэ. Али та аръёсы только федерация гинэ юрттэ, 1 гектарлы 10 сюрс манет сёто. Туж али соослэн секыт, и трос кредитоваться кариськемын, кредитные ресурсы понэмын музъем вылын будэтыны, умой урожай шуыса. Тани оборудование китайское басьтӥзы соос, туж секыт али соос, да, буквально можно шуыны на грани закрытия пока, если коньдон ӧз ке лу, пока пытсаськылом, шуэ директор. Котькуд гектарлы быдэ 10 сюрс манетэн юрттэтэз етӥн будэтӥсьёс туэ басьтыны быгатозы ни. Шаркан заводэ 9 миллион котыр вуоз. Но вераны кулэ, етӥн будэтӥсьёслы чаклам юрттэт та сяна мукетыз ӧвӧл. Борис Петров, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».